Teraz wszyscy zastanawiają się, jaka rola przypadnie Andrzejowi Dudzie. Nie powiedział ci prezydent podczas wywiadu albo po? Nie. Jak myślisz, jaka rola dla niego byłaby adekwatna? Ja żałuję jednej rzeczy, że sekwencja wyglądała w taki sposób stanowisk, jak wyglądała, bo gdyby rotacja na stanowisku szefa NATO odbywała się w 2025 roku i gdyby jeszcze był poprzedni rząd, to Andrzej Duda miałby duże szanse na bycie sekretarzem generalnym NATO. Niestety trudno było sobie wyobrazić, żeby w 2023 roku, no zresztą to już było po zmianie rządu w Polsce, ale nawet gdyby był jeszcze rząd Prawa i Sprawiedliwości, ponad rok przed upływem kadencji Andrzej Duda zrezygnował ze stanowiska i ubiegał się o bycie szefem NATO. No, to by było bardzo dla niego może korzystne, ale dla Polski bardzo negatywne, zatem zachował się odpowiedzialnie. No, szkoda, że taka była sekwencja wydarzeń, ale myślę, że jakoś może w strukturach międzynarodowych się odnajdzie.